nýbökuð brauð á mótnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Bátur, lítur þetta sem tvö töpuð stigin í kvöld? Já, ég verð að segja það. Þetta er gríðilega svekkjandi að hérna lenda undir hérna í fyrirhálfleik í rauninni eina færinu sem þeir áttu í fyrirhálfleik og færi sem átti aldrei að koma. Mér allavega finnst það þegar ég að spila að það sé brotið Óskari og svo skorur Elvar með skallanum hérna. En svo náttúrulega í seinna hálfleik þá reynum við að sækja sigurinn, náum að jafna með góða marki frá alla og við erum gríðilega svekktir já að ná ekki að sigra í dag. Er það að gefa blikum það að þeir vörðust ansi vel og Já, stærsta hluta leiksins. Já, já, þeir greinlega fóru með þetta leikplan að verjast bara alveg aftur í teig og sækja hratt. En það skilaði þeim ekki mörgum sóknum, ekki fyrir en kannski lok leiks þegar við ætluðum að þurftum virkilega að fara að sækja og opnuðist tilbaka. Þannig að þeir mega það að þeir vörðust vel en þeir voru ekki að gera mikið sóknarlega en við hefum átt að vinna hann leik. Þeir fengu nú eitt besta færi eða ekki besta færi seinna hálfleiksins í viðbóta tíma. Já, þetta var virkilega vel gert hjá ráði, það leikur hann á tvo menn og kemur sér í gott færi en sem betur fyrir okkur að þá fóruð ekki inn. Þrátt við kannski erum við meira með bolta en leikni, þá erum kannski ekki að ná að skapa ykkur nægilega mörg dauðafæri, vantar kannski meira frá framirunum hjá okkur? Ég veit það ekki, mér fannst við fá, ég átti gott færi, Emil skallaði rétt yfir, en það er rétt að það er náttúrulega erfitt að skapa dauðafæri þegar liðin liggja svona rosalega aftarlega og þá kannski verða mörkin að koma eftir kannski klaufaskap í vörninni eins og þeir allir skorar og verður að vera svona vel gert einstaklingsframtak eins og hjá alla. En já, staðan er, já, samt þráttur allt ansi góð hjá Gurður en þá hafið ekki beðið ósigur en það. Já, já, þetta var alveg fínt stig í dag úr því sem komið var og hérna, nú eru bara jafnmörg stig á FA og það er næsta leikur í deildinni þannig að það verður bara hörkuleikur, virkilega skemmtilegt að fá mæta FA. Takk hérlega.